Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom me phooj ywg zoo. Hnub no kuv Nraug Yaj Koos yuav rov qab los muab txoj dab neeg Maiv Txos tham ntu kawg txuas ntxiv los yav tom ntej. Thaum Tub Kawm thiab Maiv Txos nkawd mus ua lub neej nyob rau thaj teb ntawd, Tub Kawm niaj hnub mus ntaus riam ntaus txuas thiab mus ham nplos txuas puag tom tus txiv hlob uas nyob rau lub roob, lub zos nyob rau lub roob sab tod. Ces yog li ntawd Tub Kawm thiaj mus ua thaj teb qub ntawd na, ua cas muaj ib hnub ntawd xwb, txawm los muab Tub Kawm cov su noj tag ces Tub Kawm txawm cia li xav txog hais tias tsam yog Maiv Txos thiab Maiv Txos cov niam tais ntsuab uas yog dab poj ntxoog ntawd. Nyuam qhuav xav tau li no thiab hais li no xwb ua li cas ua twb ua rau Tub Kawm ib ce mas xob voj thiab sawv pob qav kaws tag nrho ho. Tub Kawm nyuam qhuav hais li no xwb ua cas Tub Kawm ntsia kiag ntawm lub tog thaum Maiv Txos thiab Tub Kawm nkawd pais zaum ua cas hle plaub daj plaub txhos sib chaw pem ntxaws ntawd, ntsia kiag ntawm ntug cub no ua cas tib tug hneev loj li loj luaj nkaus lub ntim txaij rau ntawd thiab. Ces thaum no ces Tub Kawm haj yam ntshai tshaj qhov thaum Tub Kawm tsis tau pom thiab tsis tau hnov tej xwm txheej uas pom tej plaub hle thiab tsis tau hnov tsw nyoos pem ntxiag yoov ya ntoo nqeeg ntawd. Ces Tub Kawm ntshai li ntshai ces hmo ntawd Tub Kawm cia li los tsev. Thaum yuav luag tsaus ntuj no xwb ces Tub Kawm los tsev lawm. Vim rau qhov hais tias Tub Kawm pom cov xwm txheej uas muaj cov plaub thiab tej hneev tes hneev taw ntawm ntug cub ces Tub Kawm haj yam ntshai tshaj qhov qub tuas ntxiv thiab. Ces Tub Kawm los txog ntua nram tsev na no Tub Kawm thiaj li los mus hais kiag rau niam rau txiv thiab niam txiv nkawd thiaj li hais tias, Tub Kawm los hais kiag tias, Niam thiab txiv lauj, hnub no xyov yog ua li cas kuv mus ua teb ces ua li cas cia li muaj ib co dab tsi txawv txawv los muab kuv cov su noj tag thiab. Kuv ntsia ntawm lub tog thaum ub Maiv Txos wb pais nyob nyob wb zaum zaum ua cas muaj ib co plaub hle daj ntuas thiab dawb dawb txhos taws rau ntawd thiab kuv ntsia ntawm ntug cub ua li cas muaj ib tug hneev loj rau ntawd thiab. Ces yog li Tub Kawm los tham li no rau niam rau txiv tag nrho xwb ces tag kis niam thiab txiv nkawd hais rau Tub tias, Me tub, hnub tag kis no koj tsis mus teb lawm, koj nyob twj ywm hauv tsev na. Muaj dab tsi los koj txiv wb mus sab laj rau hlob thiab lawv kom tag los thiab txiv neej txiv yaig lawv los, muaj dab tsi no los kuv mam li los nrog koj tham. No ces niam thiab txiv nkawd nrov rig mus nrog hlob thiab txiv neej txiv yaig lawv sib tham tsuag tsuag los txog ntua ces niam thiab txiv nkawd txawm los mus ntaus kiag. Nws niam los mus rub kiag lub pob rub lwj hlau rau leej txiv ntaus kiag tau ib lub xauv nyiaj thiab xauv tooj sib xyaw thiab ntswg tooj ntswg nyiaj ntswg hlau sib txuam pem ntxaws ntawd. Ces muab ntaus kiag tau tag nrho ob lub nyiaj, muab ib lub los rau Tub Kawm coj kiag nws caj pas ntaus kiag peb lub khawb, ob lub khawb tooj tuaj ob sab lub khawb nyiaj tuaj nruab nrab kiag xauv kiag rau Tub Kawm lub caj pas thiab ua kiag zaj khawv koob cim xauv tag nrho rau Tub Kawm thiab muab kiag ib lub mus xauv kiag tom lub kawm thiab cim kiag rau tod thiab yom. Ces hnub ntawd Tub Kawm thiaj li rov qab hais tias, Yog li no ua li no rau kuv lawm ces kuv mus pem teb saib hnub no kuv nws puas los lawm los tsis los thiab. Ces hnub ntawd Tub Kawm yeej txhob txwm mus thuv loos saib uas ua cov hauj lwm ntawd puas leej thiab dab poj ntxoog puas mooj tua Tub Kawm lawm thiab no na. Ces Tub Kawm thiaj li tua kiag ib tug txiv lau qaib loj loj xiav nqaij thiab ntim kiag tau ib thooj me mov txhuv zoo nkauj rau hauv lub kawm ces Tub Kawm rov qab mus ua teb qhov qub ntag. Mus txog ntua pem daim teb ces nyuam qhuav muab lub kawm su thiab cov mov dai kiag tso kiag tim lub txee xwb Tub Kawm nyob kiag tom plawv teb mloog na has nyuam qhuav yog tav su tsawm tsawv xwb. Ces ua li cas txawm siv los noj Tub Kawm tus qaib thiab noj cov mov ntag no na nws hais. Ces ua cas los txog ntua cev loo tes rau hauv na, dab poj ntxoog tsis paub hais tias lawv twb ua khawv koob rau lawm no. Cev loo tes pais muab qaib na has ua cas ncho pa lug tuaj rau txhais tes. Ces ua nws tes plaub kub hnyiab tag hos nqaij to tas. Ob, npam no muab tsis tau Tub Kawm tus qaib noj thiab tsis tau Tub Kawm thooj mov coj los noj ces hnov poj ntxoog cem hais tias, Tsov tom leej twg siab phem tag npaum li ntawd. Zaum no ua rau peb nyab tes taw tu tag tes taw kub hnyiab tag ces zaum no peb mus peb tsis tuaj lawm no na. Cov cem no mas yog Maiv Txos cov dab poj ntxoog uas yog niam tais ntsuab ntag, cov cem no na. Ces hnub ntawd ces Tub Kawm hnov tau hais tias npam no ces mus tsis los lawm thiab no ces Tub Kawm zoo los txog ntua los xyuas kiag cov mov na, muab tsis tau noj li ntag. Mov los tseem nyob zoo zoo li qub ho nqaij los nyob zoo zoo li qub, dab poj ntxoog muab tsis tau noj. Tub Kawm ntsia kiag ntawm lub tog na, yeej los nyob ntawd tiag, zaum plaub mas hle zom zaws ntawd ho nim no xyov los ntug cub tug hneev loj loj li hais nyob rau ntawd thiab. Ces Tub Kawm los txog ntua tsis tau noj ces Tub Kawm los muab kiag uas tus qaib ntawd thiab qhov mov no coj los noj kiag tag nrho ib sab ntawd na. Ces tshuav ib sab ces Tub Kawm ev kiag los tsev. Mas cov khawv koob no mas nws tsuas yog kub dab xwb, nws tsis kub neej no, ces Tub Kawm yog neeg ces Tub Kawm los muab tau tau mov thiab muab tau tus qaib noj no na. Ces mam no ces Tub Kawm thiaj li nrov rig los txog ntua nram tsev, txog ntua nram kev nram no Tub Kawm thiaj li los tho kiag tau ob tug kav tsawb thiab ev kiag los txog ntua tsev tag nrho. Ob, mam no paub tias Maiv Txos lawv mus lawv tsis los lawm ces Tub Kawm zoo siab hlo ces Tub Kawm thiaj li los pub ob tug maum npua, pub tus maum npua khov khloos ntawd ces tom qab ntawd tus maum npua ntawd thiaj li ho xya me nyuam. Thiaj mus pub maum npua ces thiaj mus coj tus txiv hlob lawv tus maum npua coj los, tus taw npua coj los ua txiv taw coj los ntaus tus maum npua ntawd. Ces thiaj ho muaj ib co me nyuam ces tom qab ntawd thiaj li muab cov me nyuam ntawd coj los mus tso lub kauj ntawm Maiv Txos no na. Ces uas thaum Tub Kawm los mus ua tu tau cov npua ntawd loj kiag lawm lauj no ces Tub Kawm thiaj li uas nim no mus yuav kiag, mus ris kiag tau ib co pob kws thiab coj los ua kiag tau ib txaum cawv. Ces mam no ces cov npua zoo tso plig, Tub Kawm ua kiag tau ib txaum cawv ntxwg ces cawv ntxwg cawv kua thaum ua nyob toj siab es cov niam cov txiv cub cub cawv haus ntawd na. Ces cov cawv ntawd los Tub Kawm ua tau kuj qab qab thiab tau tsib fwj uas cov qab qab tas zog ho tau muaj 10 tawm fwj ntawd cov uas tha ma das zoo haus yog xwb yom. Ces yog li no Tub Kawm thiaj li uas mus sab laj rau niam rau txiv hais tias zaum no ces tu npua loj lawm thiab ua tau dej cawv lawm ces hais rau neb tus niam ua txiv tso uas rov qab mus thov cov tawj lwm tub ncig tso peb muab Maiv Txos lub kauj tso kiag kom tag xav thiaj tsis nyuaj nyuaj siab no. Ces niam thiab txiv los kuj pom zoo raws li tus Tub Kawm hais thiab no ces lawv thiaj li npaj siab muab Maiv Txos lub kauj no coj los tso rau hmo 15 no na. Ces thaum nws npaj kiag tau cov dej cawv los txog ntua lawm ces lawv thiaj sib sab laj rov qab mus thov cov thawj lwm tub ncig uas thaum Maiv Txos tuag ntawd tuaj ua plag xau rau Maiv Txos ntawd na. Thiaj rov qab thov tsuag tsuag tag nrho rov qab tuaj ces teem kiag hmo 15 no ces thaum ntxov ces lawv mus tos Maiv Txos tom lub ntxa los rau tom ntug kev. Ces ib pliag zoj ces lawv ua tau lub rooj vag rau nram qab qhov rooj nram no ces lawv thiaj mus tos kiag Maiv Txos tom nqa kiag tom rab hneev tod los txog ntua nrad no na. Ces thaum los txog ntua ntawm lub rooj vag ntawd no ces lawv yuav tso lub kauj no ces lawv tua ib tug dev los mus quas lub rooj vag lawm thiab no. Ces muaj ob tug dab poj ntxoog uas niam tais ntsuab no tseem caum Maiv Txos los txog ntawd ces lawv muab kiag tus dev coj los tua quas kiag ob cov dab poj ntxoog dab toj ntxas rau ntawd ces lawv tus tub nqa kauj no nqa kiag lub kauj chaws nplho hauv lub rooj vag dev ntawd tshwm plaws rau pem ces mas no ob tug dab poj ntxoog uas niam tais ntsuab nkag tsis tau hauv, yog muaj rau qhov muaj dev ne. Muaj dev ces lawv los thaum twg ces dev pom ces lawv ntshai dev. Ces lawv tsis kam los ces mam no thiaj li uas muab Maiv Txos lub kauj ntawd nqa kiag mus rau hauv tsev ces lawv thiaj coj mus txog ntua hauv coj mus nyob kiag hauv ib nyuag chim xwb ces lawv muab kiag ib tug npua coj los tua daws Maiv Txos lub kauj. Ces mam no ces thaum nqa kiag cov hauv uas Maiv Txos lub kauj rau tsev lawm ces ob tug dab poj ntxoog ntawm no sib hu thiab quaj zom zaws rau cov uas los nyob rau tom ntog kev uas thaum nqa dab hneev los ntawd na. Lawv siab siab phem mam no lawv nqa nyab mus rau hauv tsev lawm ces lawv coj nyab rau hauv tsev lawm ces wb mus tsis tau lawm, wb nyob ntawm no xwb no ces ntawd sib hu xov tooj zom zaws rau cov tod, cov tod tias ib chim neb noj tsau no ces nqa ib qho los no na. Mas poj ntxoog no mam li nyiam los mus noj ntshav. Cov ntshav thaum uas lawv tua tus tsiaj ntawd no mas lawv pheej nyiam los mus noj no na. Yog leej twg tua cov tsiaj ntawd tag es yog ntshav ntawd tsis muaj ntshav lawm, muaj dej lawm xwb no ces muaj ib nrab dej lawm no ces yog poj ntxoog los noj lawm no. Tsis hais ntshav qaib ntshav npua ntshav nyuj ntshav twm los ib yam nkaus. Nws yog lub sij hawm thaum uas tua los rau tus tuag ntawd no ces nws zoo li ntawd no na. Ces thiaj li uas muab Maiv Txos lub kauj coj mus tso nyob tib pliag zoj xwb ces nyuam qhuav yuav los kaj ntug 3 moos xwb ces lawv twb yog muab lub kauj dov no ces lawv rov qab tua kiag ib tug npua ntxiv ua zaub rau cov kwv cov tij thiab cov thwj lwm tub ncig ntawd noj tib npaj tag nrho. Ces kaj ntug plaws xwb ces lawv Maiv Txos lub kauj dov kiag rov qab tuaj lawm no na. Ces mam no dov kiag Maiv Txos lub kauj tuaj pais lawm no ces lub kauj tsis los hauv lub uas rooj vag dev hauv, yog lub kauj ya sab saud lawm no. Ces mam no ces Maiv Txos plhis ua kab npau kab xis mus ya rau thoob qab ntuj lawm. Ces ob tug poj ntxoog tsis paub, yog poj ntxoog tseem peb nyob ntawd. Ces thaum lawv uas xa Maiv Txos lub kauj tuaj pais dov kiag tuaj pais lawm no ces ob tug dab poj ntxoog mam li pom tias dov Maiv Txos lub kauj tab sis cas tsis pom Maiv Txos lawm no. Ces ob tug dab poj ntxoog ntshai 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 ces mam no ces tsis pom tus nyab lawm ces ntshai tsam tus dev quav rooj vag tom thiab no ces ob tug dab poj ntxoog thiaj li khiav ua ntej. Yog tsis khiav peb tsis pub lub kauj no pais li no ces lawv yuav muab cawv rau haus no na. Ces thaum lawv muab cawv rau ho tus uas tus nqa kauj haus no mas lawv yeej yog muab rau nws haus thiab tiam sis poj ntxoog kuj qaug cawv nrog thiab no. Mas zaj dab neeg no mas Maiv Txos thiab Tub Kawm nkawd lub neej ces muab coj los txo tso lub kauj no ces los tag rau hnub tso kauj lawm. Ces thaum no ces Maiv Txos mus thawj thiab mus ua kab npau kab xiv ces Maiv Txos ya Maiv Txos lawm ces tshuav Tub Kawm tseem nyob, Tub Kawm ho dab poj ntxoog los nws mus nyias tsev tag lawm. No ces tom ntxa ces tsuas yog tshuav lub ntxa xwb, Maiv Txos tsis nyob tod lawm. Ces tshuav tus cev kauj khaum thiab ob yag txha nyob tod xwb, ho tus ntsuj tus duab ces tus plig ces ya mus nrhiav txij nrhiav nkawm saum ntuj lawm no na. Ces zaj dab neeg no ces muab tham los xaus li no ntu uas kawg xaus li no lawm xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob zoo dua, sib ntsib dua lwm zaus na.